Хириял дузаби, хириял цӀалдохъаби, гӀун бачӀун гӀел. Жакъа нилъеца кӀодо гьавулев вуго нилъер ракьцояв НухӀу ГӀалиевасул юбилей. Гьаб моцӀалъго дица цо гьитӀинаб рагӀадалъ байбихьила. Нужее жакъа бицине нилъер гӀадамазул сахаватлъиялъул, ритӀухълъиялъул ва гьеб цогидалъулги нилъер чӀахӀиял нилъеда аскӀове гӀелалъ. Сахаватлъи гуреб, хиянат гьечӀев, халкъалъе вокьула мун гӀадав хӀаким. ХӀалтӀул мацӀ гурони хӀалхьи лъаларев, хӀурмат дур гьабула дагъистанияз. Жакъа нилъ данделъун руго Дагъистаналъул тӀоцевесев президент, нилъер ракьцояв МухӀу Гьимматович ракӀалде щвезавизе, гьесул хӀакъалъулъ бицине, гӀун бачӀулел гӀелалъе нилъерго машгьурал гӀадамаз лъазе рукӀине. Нилъер гӀагараб район машгьураб буго Дагъистаналдаги, гьеб тун къватӀивехунги гӀалимзабазалъун, жамгӀиял хӀаракатчагӀаздалъун, шагӀирзабазалъун, спортсменаздалъун ва кӀвахӀичӀеб хӀалтӀул устарзабазул рахъалъанги. Гьединазда гьоркьоб кӀудияб бакӀ ккола ТӀанусиса ГӀалиевазул хъизамалъги. Гьел лъаларев чи нилъер тӀалъиялда гуребги, тӀубараб Дагъистаналдаги ратиларин абуни мекъса ккеларо. Микьго лъимер гӀуна Хуриса ГӀали хъизамалда. Ва жакъа гьезул щивас мустахӀикъаб бакӀ ккола Дагъистаналъул гӀумруялда. Гьезул хъизамалъул хӀакъалъулъ бицине рагӀи кьола ТӀануси росдал бетӀер Айгубов ХӀажи. Дица гьанчи кинха бицине, МухӀул бицине захӀмат букӀин. МухӀул кидаго букӀаниги къимат букӀун батила. Ну, щайгурелъул, тӀокӀаб жо бицинчӀониги, Дагъистаналъул тӀоцесев президент вахъарав чи вуго. КӀиялиги, кида батаниги чияс гьанчи тӀаде жоялъе гьадаб президентлъунги ун нахъе арехъал дида ккола МухӀул дайги къимат цӀикӀкӀанилан. БацӀцӀадаб цӀаралъе чӀвагӀан ворхатав, бацӀазул рехъада вехьлъун тарав мун. Бокьараз бокьухъе кье дуе къимат, къолден умумузул хисичӀо дуца. МухӀу ГӀалиевас хъвана гӀурус мацӀалда тӀахьал: «Республика Дагестан», «Приоритеты современной национальной политики», «Единство и целостность Республики Дагестан как конституционный принцип», «Согласие», «Социально-философский анализ», «Выбор курса», «Неожиданный поворот», «Самур» ва гьел гурел гӀезегӀан цогидалги. Нахъеги гьединал пайдаял тӀахьал хъвазе Аллагьас гьесие чорхое сахлъи кьеги, халатаб гӀумру кьеги. Дагъистаналъул тӀоцевесев президент, философиял гӀелмуялъул доктор, «За заслуги перед Отечеством» кӀиабилеб, лъабабилеб, ункъабилеб даражазул орденазул кавалер, ЗахӀматалъул БагӀараб Байрахъалъул, «Знак почёта» орденалъул бетӀергьан. Амма аслияблъун ккола ритӀухълъиялъул, намусалъул тӀанкӀечӀелъулъул, халкъалъул бицалъ вугев, дуниялдаго цӀар рагӀарав политик, гӀакъилав ва гӀадатияв инсан, нилъер ракьцояв МухӀу Гьимматович. Гьесул хӀакъалъулъ бицине рагӀи кьолев вуго гьесул лъикӀав гьудул, гӀезегӀан гьесда цадахъ вукӀунев вукӀарав Казанбиев ГӀалибеги. Дида лъикӀ лъала живго ГӀалиги, ПатӀиматги, киндал лъалилавунани, тӀоцебесеб иргаялда интернат-школалда цӀалулев вукӀана МухӀаммад, Сайгид, чи, МахӀач. Киданиги ГӀали вачӀуна гъол лъималда хадув. ПатӀиматги ячӀун йикӀун ятила, дида гьезда хадур рачӀун йихьичӀо. Цинги киналго пагьму бугел чагӀиги рукӀана, МухӀаммадидан цӀалиялъул интерес букӀинчӀо гъосул, цинги Сайгидги цӀалулаан. Цинги хадув ГӀали вачӀуна. Цо нухалъ концерт букӀана школалъул, самодеятельность кӀудияб жо букӀана, гьенив МахӀач гьитӀинав чи вахъана аргъан хъвазе. Дида аскӀов дов вукӀун вукӀана ГӀали, ГӀалица ван ГӀалибегила, гьадаб малъанас роцелъи, гьадаб аргъан щайладан кӀудияб. ГӀали гъолдаса разияв ана, музыкальный махщел букӀин. Гьедин хадув дун женский школалде арайха, дова цӀалулей йикӀана Мадинаги. Ну, Мадина жиго азул лъимал гӀадаб гӀемер цинги черх бугичӀо жо йикӀинчӀо, амма цӀалдезе кутакаб пагьму бугичӀо жо йикӀана. Дида лъаларо, гьелъие цониги ункъил ккарехъ. Нижер дова цӀакъ модалда бугеб жо ан художественная самодеятельность, цӀакъ руководительги йикӀана. Гъолъ вечерний занятие лъугӀун хадуб хала-хала тамам тренировкал жал, репетициял, ясал цо-цо дарсида кьижулел рукӀуна. Дица гъолда абулаан: «Йо, Саки, базар гьавуге», директорлъиги цӀакъ бокьулаан гъо. Дицинги гьавуларел чӀолаан. Ва дис лъималаз дарси къолаан, история киназдаго фронтальный къайдалъ, ва гъотлъ ругел ясал цӀакъго цӀалдон вугищали йихьизха, нахълъан гьавун вугищали. Цониги нухалъ Мадина дарс цӀаличӀого янчӀо. Гьедин гьабсагӀат работаеги директор ГьатӀиматги участница йикӀана, эги цониги нухалъ жо гьайчӀо. Дарс лъачӀого ятичӀо. Цогидазул лъачӀого лъан вукӀуна. Гьанчи Сайгид гьитӀин чи вукӀана дова школалда, цинги Махачкала цӀалулехъаго берцин-михьун вукӀан дид настольный теннис, хӀукуматалъул столги вукӀунарун, столги гьавун дова лъимал руналла. Ав Сайгид гьитӀин жо вукӀана, къан кколаан квер, гьале вилълъа дуца теннис хӀале жинца. Ила, вилълъа-хъайилан вилълъунан, ав кӀудиял лъималаца аскӀой къазе виччалищха ав хӀазе? Гьай, дунгун цадахъ эрх рещи гъозул виччачӀо. Гьанчиги авалгъос хӀабай дуца теннис хӀазе вокьулев аркуцила. Гьедин цӀодора Ленинградалда состояться гьавуна, защита гьавуна, профессор вуго, диеги операция гьавуна. Ва цинги лъабай къолъ вачӀан тӀаде вахъайилан. Бегьулищ? Операция гьезул тӀаде вахъине рес мун жинца бегьуларо. Вачан жиндирго дова, цинги 150 коньяк гьекъел чӀан. Саги дица гьекъолар, кӀалдиса восулар, мунел гьаниги вачӀинаронила, лагучӀела, гьаб даругил дуй. Ледина цӀакъ къарчамачи вуго. Гьанчи гъоб цо хурис гӀалилан цӀар руго, ГӀалида авли хури рукъзалгьанил хъваматан дидо. Халадухъ гьадаб лъартун доб рахъалда хур рукӀа ракӀалда гьавуна райполъ рукъзал. Дузда авулан хури токайилан. ГӀалиги ван дова хӀалтӀили хозмагалда ГӀали тӀиавулан хурис ГӀалийилан. Дуаса бачӀун мателили ккола лъаларан айзхъа. Щибго Мадинаялда хадуб кидаго эбел ячӀун. Цинги гьагъадин лъималда хадув чи НухӀуги Шамилги Кизлярал цӀар гуро, Избергал цӀар чагӀи руго ал. Ну, киналго гьагъадин цӀализе лъикӀа, цинги пагьму буги, эдин чагӀи руго хо. МухӀу цӀакъ эрудированный, нилъерал рукӀара, руководительзаб гъоркь айз бегьил бищун гӀелму цӀалара, гӀелму бугев чи вукӀана валилан. Цинги къо ккарайха гъос, цинги гӀамал-хасиятги бихьизавана гьадаб Самур лъул гӀо руго ГӀурхъутӀа вуги. Цинги гъоб Россиялъул руководительзац кьолеван гъолъул лъим Бакувалъе. МухӀу тӀерун чӀан кьеларилан. Гьанчи лъалархъеб рагӀичӀо щиян айл МухӀу цӀалун бугила Лавровасда: «Я не понял, чей вы президент, Азербайджана, иностранных дел или России?» Но именно гьагъаб савалъун тӀокӀ течӀин ккола хо лъаларан чухсайин гьелъан ятилеб жо. Буго кинабго рахъалъ, цинги вацӀцӀалъиялъул рахъалъ, гьелдаго цадахъ лъаялъул рахъалъ. Цониги руководитель тӀехь ккун нахъе арун лъеранис, МухӀул чанги тӀехь вуго, ахав. Значит, гъодина художественный дарги бугоха, ва щибниги нилъ гъужо гьайз чӀухӀиз гурони, ничез ккараб жо гьайчӀого нахъе ан гъо, нахъе ан. Цинги гьал лъималаз гобушин, лъималаз лъикӀа тарбияги кьун эс гьаб бижо гьечӀо. Цинги, ну, хеккого Избергалде аниги тӀабигӀат, цинги нилъер тӀалъиялъул тӀабигӀат хутӀана гъозул киназул. Дагьа МухӀу ГӀалиевасул бицунго ТӀанус нилъер гьанир рачӀун, гьесул ракь чурал цӀалдохъаби кьезина цоязе рагӀи. Олго Дагъистаналъул историялда жаниб сариралъул хан рехсей бугеб ТӀануси. Цолъиниги хӀакъалъулъ хӀакъикъат лъазе ккани, кисавилан гьикъулеб къагӀида буго нилъер. Жиндирго сабурлъиялъ лъиего гӀакълу кьолеб, жиндирго сабурлъиялъ лъиего гӀакълу кьолеб. ГӀелмудал аслу кколеб, адабият бичӀчӀулеб, битӀаралда гурони тӀекъалда рекъолареб. ТӀадегӀан ваханагӀан халкъалъухъе рещтӀунев, ракӀалда цоги бахчун, кӀалалъ цо бицунарев. ХӀалтӀиялъул тӀалабги, тӀолгоязул ургъелги, улкаялъул миллатги минуталъги кӀоченчӀеб. БачӀинго букӀана дур бергьарав игитасул, сапаралда гӀедераб, гӀумруялда сасараб. Ассаламу гӀалайкум, Хуриса ГӀалил мухӀу, кӀвечӀо сабру гьабизе, бугеб жо бицинчӀого. Политикаялда гъорлъ лъадараро, лъала дур лебалъи тӀолго халкъалда. Мекъаб тӀекъалда рекъон чӀоларев, чӀаго хутӀаги мун халатас амаз. Жиндирго свак лъалареб захӀматалдалъунги, цӀаралда тӀанкӀ лъезе биччачӀеб бацӀцӀадаб намусалдалъунги вахана ГӀалиев мухӀу политикияб, жамгӀияб ва гӀелмияб борхалъуде. ГӀадатаб халкъалъе ритӀухъаб, гьумер-хъахӀаб хъулухъ гьаби букӀана ва буго мухӀу бищун тӀадегӀанаб ва хӀурматияб бечелъиги. МухӀуца абуна цӀуне милияб мацӀал. Гьеб тӀагӀани, тӀагӀуна нус-нус соназул адабият, маданият, тарих, нилъер хаслъи, менталитет. Бирула хасаб халкъ, этнос хӀисабалда нилъ. Ахир заманалда мухӀул хӀакъ росул захӀматчиялъ биччана кӀиго газета. ХӀакъикъаталъ хъвана. Радио, телевидениялъ бицана. Цониги гьениб мухӀуца гьабураб гьадинаб гъалатӀ кканилан жо дида батичӀо, халлъичӀо, жо батар батана. МухӀу тӀалъал вачӀараб заман, ну, советский райкомалда вукӀана, цинги хадуб орготделалда бищун захӀмат отделалда, обкомалъ. Хадуб секретарь обкома вукӀана, Верховный Советалда вукӀана. Заман букӀана кутакалда хӀабургъараб. Лъица щиб гьабулеб лъалареб. Заман букӀана, 90 сон гьабуси. Дов ГӀадалал ГӀалиевилан нилъер машгьурав поэт. Дос абулев вуго, гьадабал мералда гьоркьов. Квер бачунеб мустахӀикъав чи ГӀалиев МухӀу ватана жинда. Кинабго буссараб букӀана МухӀу кинда гьадаб бакӀалъ ватӀа гьавил. МухӀул рацӀцӀаралъе данде кколеб буго гӀемерав чияс. Щай, гьадав вачӀаралдаса нахъе МухӀу вуго рагъда. БетӀахъулев рагъда вуго. Рагъ букӀана хӀалихьалъи, рагъ букӀана ришватчилъи, рагъ букӀана батӀи-батӀиял гӀуцӀа-, миллиял, Дагъистаналда гӀуцӀарал батӀи-батӀиял миллатазул гӀуцӀабазда. ХӀакъикъаталда, гьадав вачӀаралсан, гьав тӀалъиялда вачӀаралсан МухӀу вукӀана рагъда. Рагъда вукӀана гьаниб жаниб дурибги, дуба тӀасаби. Гьалаб Бакуялда ГӀалибегица бицана. Бакуялда парламенталъул бетӀер, спикер Илхам ГӀалиевго, Лавровго, Медведевго. Дуца кьезе кколила гьабгощинаб лъим Бакуялъе, гьабгощинаб росал Азербайджаналъе. ГьечӀо. Цо хъат чӀвараб ракьги кьоларо Дагъистаналъул. Цо къатӀра лъелги кьоларо Дагъистаналъул тӀокӀаб гуро. Гьанир, переговоры провалились. Ана Москвалда. Добе ахӀана. Совет Федерациялда ахӀун жо абун. ГьечӀо, ГӀалиев, чӀого дун данде. Дица ракьаги ричуларо, лъималги ричуларо, дица Дагъистаналъул халкъги бичуларо. Гьеб ккана аслияб гӀилла. МухӀу хӀалтӀуца тархъан гьабиялъ. Гьеб президентлъица. Гьев Европаялъул батӀи-батӀиял хӀукуматазда Россиялъул парламенталъул делегацияби бачун, цо нухалъ гуро араб бакӀ. БатӀи-батӀиял хӀукуматазда. Член хӀисабалдаги, нухмалъулел хӀисабалдаги. Цо Германиялда букӀараб, Берлиналда букӀараб, цо даже Мюнхеналда букӀараб. Европарламенталъул данделъиялда немецкий газеталъул журналистас интервью босула, МухӀида гьикъулев. Западалда санагӀалъаз, Западалда ричӀчӀулел гьечӀолел нуж. Россия. Цинги беспокоиться гьарулел ругила Западалда гӀадамал, Северный Кавказалда лъугьун бугеб ахӀвал-хӀалалда хурхун. МухӀуд щила, Россиялъ гӀадлу гьабулеб буго жиндирго улкаялда. Гьеб гьикъизе гьечӀо я севералда, я западалда, я югалда. ЧӀван къотӀи, конкретно. Лъида кӀолеб бугеб? Жакъасеб гьев вичӀчӀулев чи вуго нилъер президент гьабсагӀат Россиялъул. Путин Владимир Владимирович. Гьес гьабулеб политика буго именно гьедин. МухӀу цӀаларав чи, философ. Досие кьураб цо тӀехьал Расулица хъван буго, цӀалдолев секретарь райкома Совета, Верховного Совета райкомалъул первый секретарь вуго. ЦӀалдолев секретарь райкома. ЦӀалиги гьечӀо МухӀуд, цадахъ бачун. Философиял гӀелмабазул доктор вахъине ккараб дол 40 соналъул гӀумруялда гьеб дагьаб хӀалтӀи кколаро. МухӀу ГӀалиевасул хӀал нилъеда лъалеб, гӀисиназда лъалеб батиларо, 90 сон, реха-хвачарал соназ. ГӀуцӀана цӀияб Госсоветин абураб цо идара. Госсоветин абураб идара гӀуцӀана. Гьелъул бетӀерас замлъун гьав МухӀу вищин абураб мехалъ, жо вичӀчӀизе гьечӀила халкъалда. Дагьаб цебегӀан обкомалъул, коммунистазул обкомалда хӀалтӀулев, первый секретарьлъун вукӀарав чи замлъун вачун, жо халкъалда вичӀчӀиларо. Гьединабги букӀана данде, щай бетӀер тӀокӀав чи дур хъулухъалъ гӀадамазда данде кколев. Бугьана дур гӀуна къуват, пикру, гӀакълу, нилъер гӀадамаз дура рукӀарзул. Хатта дугӀаго данде чӀун буго. МухӀу тасдикъ гьавизе. Рищиял рукӀана хадуб халкъиял собрание. Хьул бугӀана МухӀу нахъеги парламенталъул спикерлъун вукӀине. Хабал нилъер районалъ лъугьана гьесда данде лъабго кандидатура. Заведомо, цебеккун, ракӀчӀун лъалеб, проходить гьаруларо. Гьарун гьадаб кинаб бугӀадаб спикерлъун рахунарел. Цо-цо гӀадамаз данде лъугьана кандидатура. Гьеб мехалъги нилъер гӀадамаз вакъ уна МухӀу парламенталъул спикерлъун вищизе. ГӀадада кьурал гуро гъосие чанго орден, медалги. Россиялда бищун пайдаял законал къабул гьаруна МухӀул периодалда нилъер парламент. Гьедин рикӀкӀине рикӀкӀана дасан, бищун лъикӀ хӀалтӀараб парламент. Чан соналъ рукӀарал шаригӀал, дагӀбадал, къасандал, гьанир рачӀунел ругила магӀарулал, кколел ругила жодол ракьал. Нахъе айила гьаниса, цӀалдазе гьаниб рачӀунел, гьанив хӀалтӀулел чӀолел жодол ракьал кколел. Чанго соналъ тӀад хӀалтӀана. Иш роцӀцӀинаби. Ахир къадги кӀвана гьабсагӀат суалалъул лъала хасаб дурбичи буго. ХӀакимлъи аниги хӀурмат хутӀана, Хуриса ГӀалил вас, мун нижер чӀухӀи. Хъулухъ тананиги хъатир хутӀана, хъублъиялдаса мун вацӀцӀад вукӀиналъ. ГӀалиев МухӀу бицин ккани, конечно, сахӀтал, газеталъул гьурмал, гӀемер тӀамчалги гӀеларо, гьунар тӀокӀав политик хӀисабалдаги, махщел камилав гӀуцӀарухъан хӀисабалдаги, принципиалияв, тӀалабчилъиял цӀикӀкӀарав нухмалъулев хӀисабалдаги лъала ва кӀодо гьавула нилъеца МухӀу Гьимматович. Гьесул хӀакъалъ гьудулзабаз абулеб буго гьадин рагӀаби. МухӀу Гьиматович вуго кьучӀав чи, кьураб рагӀиги батулев, гьабураб къотӀиги тӀубазабулев, хъулухъалда жанив цӀахъа-рахъайги гьечӀев, абизе кколеб бакӀалда бокьарав чиясда бадиб рагӀиги абулев, ритӀухъав, вацӀцӀадав чиян. Жакъа къоялда жаниги метерисеб къисматалдаги гьединаб тӀадегӀанаб къимат жиндие гӀадамаз кьей инсанасул бищун кӀудияб талихӀги битӀккейги буго. Дида бицун лъаличӀевана шайги, гьалиги чӀеме бицана гъосул. ЦӀализеги цӀалъиго васубана. Гъос авалан жиндирдила председательда цохӀогурун ункъо гьечӀила, гьеб химиялъе. Гьебги жинца жавабги кьунила, щиб хурал лъалайила цохӀеб гьеб ункъо хьуматайни жиндила унсуна. Дица авна гъосда, гъодида вихьарахъулана школа гъосул кьун лъебедусана раха. Гъос авна гъойха цо Махачкалалде вачӀуна вихьараха. Жодоца билгьанза цо школа кьун лъебедусон байгьайхъин бугилан жуан гъо. Дица авна гъосда, дида ракӀалда бугинха, дуе геометриялъул экзаменалда ккун бугьараб билетиланха. Гьадине суал ккун вугӀанилан дица. Биххун хутӀана ва вахӀила дуе щивниб ракӀалда вукӀунилан. Дица авна гъосда, дида ракӀалда вукӀуна хил цӀалулги, квеш цӀалулги, гьаб гьоркьохъе цӀалулги, дида ракӀалда вукӀунайилан дица. Гьедине цӀализе лъикӀавана. О, гъозул гьечӀищха дуниялда цӀар рагӀарав академик Шамилилан, цо дун директорлъун яха Шамил вачӀун вукӀана, гъойдина хӀарщиги букӀинчӀо, Гьамзатилевгьедиялъ мугилъа лъималадун встреча гьабилан. Дица гъосда авнаха, дида нужер лъаличи, щайги дугмаха дирго вара цӀалдохъанилан. Олив ана гьаги дова Ленинградалда бугин хабарилан бугилаха дуба. БоцӀавна гьаги гьечӀичилаха лица Кавказской национальности авли. Жодоца нахъе бачун бугила бо. Нахъе бачун вачӀан гъо вачӀинеги, гьабсагӀатил гъосул жиндирго больницаги руго. Клиника грудной хирургиялъун бугила вахъун ва цо магӀарда гъоркьа бугеб хирургиялъул доктор науки вуго. Гьедин буго, гьедин лъалаха дида тӀанусги. ГӀемера заманги ина, гӀемера тӀахьалги къварайна. ХӀурматияв МухӀу Гьиматович, борхатаб тӀалъидул ссизе ТӀадегӀанас кьурав хӀикмат вуго мун. ХӀалихьалъи, хъантӀи хӀалтӀулъ лъаларев, ракӀ бацӀцӀадав инсан, лъикӀав политик. Гьарула дуе сахлъи, саназул гучлъи, гьабураб ишалъул тӀокӀлъи, бергьенлъи, тӀаса рохел араб бачӀунгеги къо, къварилъи лъагеги дур хъизамалда. Нилъер ракьцояв Дагъистаналъул тӀоцесев президент МухӀу ГӀалиевас кигӀан бицаниги лъугӀиларо нужее лъикӀав инсан кӀодо гьавизе гьанир рачӀаралъухъ. КӀудияб баркала, киназего гьарула сахлъи ва рекӀее парахалъи. МухӀу ГӀалиевасеги нилъерго рахъалъан гьаризе, гьесда баркизе юбилейги, щулияб сахлъиги гьаризе, халатаб гӀумруги. Жиндие рокьулев ва живго рокьулев ва живго вокьулев сверухъ кидаго гьев чӀаголъиялда хутӀизе. Биччанте, МухӀу Гьиматович, дуда гӀадатаб халкъалъе гьабураб лъикӀлъи аза-азарде бахинавун духъе нахъбуссине. Биччанте дур сахаватлъи ва борхалъи ТӀадегӀанас борцине.